Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Өй-сүрэх икки мөккүөрэ. Өй. Нука, нохтолоох буолуо сүрэх уол, тохтоо болҕой эрэ. Тоҕо буолуос чолоҥолоотуҥ? Тойоннору баҕастары ууга-уокка угаргар тиийдиҥ эбээ. Сүрэх. Туох буруйу оҥорбуппун булан, бу айылаах олус суоһурдаҥый, улуу тойон убайым? Өй. Бээрэ, мэллэһимэ, мэник-мэнигийээн, билэн этэрим буолуо. Эн ол-бу буолан чолоҥолоон, ороскуот оһол иккини ойоҕостоотуҥ, эрэй иирээн иккини эҥэрдээтиҥ, айдаан алльахай иккини атахтаатыҥ буолбат дуо? Күн сирин көхтөөх көрүн көрдөргүн эрэ үргэн өрүкүйэн тураҕын, орто дойду солоҕой оойнуутун булларгын эрэ соһуйан умсугуйан тураҕын. Аан ийэ дайды араас мандарын харахтаатаргын эрэ алланан абаланан тураҕын. Иччи тойоммутун итини ыл диэн иирдэн элбэх эрэйгэ тэбэҕин, оҕо тойоммутун ону бул диэн олуйан ороскуоттаах олуурга угаҕын, аҕа тойоммутун маны аҕал диэн хаайан араас албаска хаптараҕын. Сүрэх. Хайдах алҕастаахпын, ханнык аньыылаахпын булан хабырыйдыҥ буолла, харыһыктаах тойон убайым. Өй. Эгэтин истиэххин тиэтэйдэххинэ, этиим эрэ, илэ киһи истэн тур. Уһун таҥастаах улууһугар умсугутан, улахан муҥҥа угаҕын, бытааһах ыраагар ымсыырдан, быттах дьыалаҕа былыыгын, дьахтар омукка баҕардан, дьабаҕан дьыалаҕа дьайыҥныыгын. Итириктээх аргыга иирдэн, иирээн-кутураан эркинниигин, уохтаах аргыга умсугутан улахан долгуҥҥа оҕустараҕын, кыһыылаах аргыга ылларан кыбыстыылаах кыдьыкка кытыараҕын, үтүө аакка үлүһүтэн үгүс үбүн үрүйэҕин, көнө сааҕа көҕүтэҥҥин көмүс үбүн үрүйэҕин. Буугунай хаартыны булларан, булбутун эрэ булкуттараҕын, чиэрбэ хаартыны дьиибэлэттэрэн, чиэһин маанытын киртитэҕин. Туора хаартыга тууһурдан, туруудалаах олоҕун тулхатытаҕын, эбиэннээх хаартыга эрчийэн, элбэх эбээһин эстэрэҕин. Табаах отутаттаран тас хоромньуну таҕаараҕын, силээхтэ таҥаска сиэдэрэйдэтэн сиигэ-хоһууга тиэрдэҕин, мааны таҥаска баҕардан бары малын баратаҕын. Бэрди кытта мэккиһиннэрэн, бэрт эрэйгэ тэбэҕин, күүстээҕи кытта күрэстэһиннэрэн, көтүүн өлүүгэ түһэрэҕин, быһыйы кытта сырыһыннаран, быстах былаҕайга ыллараҕын, Абааһы майгылаа кытта адьырыһыннаран араас алльахайы арыйаҕын, бөппүрүөгү кытта мөккүһүннэрэн бүтүннээх өлүүнү төрүттүүгүн, киэҥ кэпсэтиигэ киллэрэн киэби кэскили кэҕиннэрэҕин, долгуннаах добугуорга уган долгура олоҕун долгутаҕын, хаайылаах хантараакка баайан хабараан кутталы ханатаҕын. Үрэх баһыгар үүрэн үбүн-аһын үрэттэрэҕин, ыраах айаҥҥа ыытан ытык ыыспатыттан ыраатыннараҕын. Сындылҕаннаах сырыыга ыытан сынньалаҥ олоххо сыһыарбаккын. Хайдах биһиги инникибитин билиммэт, кэнникибитин кэтэммэт, олохпутун оҥостуммат буоллахпытына, Киһи хара буолан киэркэйиэхпитий, саха омук буолан салаллыахпытый, урааҥхай дьон буолан ууһуохпутуй? Нука, нохтолоох буолуо сүрэх уол, сүрэх. Аны мин санаабын саҥаран, билэрбин этэн, өйдүүрбүн түөһэн көрүүм эрэ, улуу сололоох убайым, аҕа сололоох артыалым. Бу орто туруу бараан дойдуга оҕо төрүөн баран умуһахха угуллубатах оннуттан суох дииллэр. Аан ийэ дайдыга айыллан баран ампарбакка хаалбыт ааныттан суох дииллэр. Үрүҥ күн анныгар үөскээн баран өлбөккө хаалбыт өрүү суох дииллэр. Ол курдук кэминэн кэлэн барар, сылынан сылдьан ааһар, бириэмэнэн биллэн ааһар, сиртэн аҥаарыйа кырдьар эрэ наадатыгар. Анах сааҕын аннынааҕы аҥатах үөн курдук аан ийэ дайды айыы далбар маанытыттан амсайбакка хаалыахтааҕар, ахсааннаах даҕаны сылга аан ийэ дайдым аһыытын-ньулуунун, айыылааҕын алгыстааҕын, аллахайдааҕын абыраллааҕын амсайбахтаан баран аан дайдыттан арахсыбыппыт аҥарынан астылаҥнаах. Иэрийэ кырдьар эрэ кыһалҕатыгар ис-иһинээҕи илдьикэй үөн көрдүк, ийэ табыгдайдым илгэлээх быйаҥын испэккэ иһийбиттээҕэр, ити эдэр да сааспар ииппит ийэ дайдым итиитин-тымныытын, илгэлээҕин имэҥнээҕин, иирээннээҕин илбистээҕин испэхтээн баран, ийэ буорга ииннэммиппит иккитинэн барыстаах. Өйүкү-төйүкү кырдьар эрэ мөккүөрүгэр өтөҕө аннынааҕы өспүт үөн көрдүк, үрүҥ күн аннын үтүө-мөкү долгунун өйдүөбэккэ өлүөхтээҕэр, үөлэн эрэ даа үйэбэр үрүҥ күн сирин, үчүгэйин куһаҕанын, үөрүүлээҕин үлүгэрдээҕин, өҕүөмэрин өмүрэхтээҕин үлүмнэспэхтээн баран, үрүҥ күн сириттэн үүрүллэ турбуппут үһүнэн үчүгэй. Онон буоллаҕына истиҥ санаабын иһитиннэрдэхпинэ, баҕалаах санаабын батахтаатахпына, кэскиллээх санаабын кэпсиэтэхпинэ, мин санаам баҕам орто курбуу дьаҕыл дойду долгун туон олоҕор олорсуспахтаан хаалыахха, аан ийэ дайды албас халбаҥ майдааныгар аалсыспахтаан хаалыахха. Ийэ киэли дайды имэҥнээх кэскилигэр киирсиспэхтээн хаалыахха. Көр-нар бөҕөнү көҕүлүттэн тутан, үҥкүү-битии диэни үгүстүк үөдүтэн, ойнуу-күлүү диэни олустук олохтоон, итириктээх аргыны испэхтээн, ханалҕаннаах хаартынан халыспахтаан, Таптыыр табаҕы таппахтаан, амтаннаах аһы аһаабахтаан, уохтаах кымыһы уулаабахтаан, мааны таҥаһы таҥныбахтаан, үтүө дьону кытта үөрдүһэн, ааттаах дьону кытта атастаһан, дьоһун дьону кытта доҕордоһон, талыы хатыны кытта табаарыстаһан, үтүө хотуну кытта үөрдүһэн, эдэр хатыны кытта кытта эйэргэһэн, бэрди кытта мэккиһэн, күүстээҕи кытта күүрсэн, үөдэни кытта өлөрсөн, хабараан дьыалаҕа хантараактаһан, долгуннаах дьыалаҕа добугуордаһан, кытаанах дьыалаҕа кыттыһан, ааттаах аты атахтаммахтаан, Талыы табаны талаһаммахтаан, улуу аалларынан устубахтаан, сындалҕаннаах сырыыны сылдьан, суостугуннаах суолу тобулан, амырыыннаах аартыгы арыйан, улуу муоралары улаҕаларынан урбачыйан, киэҥ сирдэри кэтэхтэринэн тэлэкэччийэн, омук-омук сирдэрин уораҕаларынан оломноон, үөрүү-өлүү иккини көрөн, эгэй-эрэй иккини билэн, соргу-сор иккини солбуйан, туску былаҕай иккини тутуһуннаран баран, аан ийэ дайдыттан арахсарбыт буоллар астык буолуо этэ, орто дойдуттан уларыйарбыт буоллар ордук буолуо этэ, күн сириттэн көтөрбүт буоллар үчүгэй буолуо этэ. Ону эн хас киһи үйэтигэр хам хатаарыгын хаайсан хадьардаһаҕын? Төһө киһи үйэтигэр төлөһүйэн үөскээри төрдүттэн мөккүһэҕин? Ити эрээри итини эн өй оҕонньор, төһө да өйдөөҕүн иһин өйгөр түһэрэриҥ эрэ суох. Хайа эн, тардар тымыр татакайа диэн таайбат, тэбэр тымыр тиһиргиирэ диэн билбэт, охсор тымыр оргуйуута диэн толкуйдаабат, үллэр өһөх өрүкүйүүтэ диэн өйдүөбэт улуу кырдьаҕас буоллаҕыҥ. Эн үөмэн чөмөйөн үктүүр, аргыый ааҕан хардыылыыр, санаан сабаҕалаан дьаһанар, кэтэнэн сэрэнэн кэмэлдьилэнэр кэп суорун киһигин. Эн туппуккун эрэ тобоҕолоон тоҥхойуоҥ, бааргын эрэ бараан бахтайыаҥ, илиитээҥигин эрэ сиэн ииннэниэҥ. Айыллыбыт алааскыттан арахсыбакка, төрөөбүт өтөххүттэн өннүбэккэ, тиэрийбит тиэргэҥҥиттэн тэйбэккэ, сүүскэр түптүрдэммитинэн түксүлүөҥ, хараххар хаппахтаммытынан хампарыйыаҥ, сааххын саппытынан сарыаҥ. Мин бэйэм туспун эттэхпинэ, эпчиҥнээх тымырдаах, эмник бээлээх, эдэр саастаах эрдэхпинэ, экчи быһа иччи тойоммун ити этэрим курдук илдьэ эрэ сылдьыам, илдьэ эрэ сылдьыам. Арай-арай тардар тымырым намтыырын саҕана, мөҥүүк тымырым мөлтүүрүн саҕана, Өрүкүйэр өһөҕүм сөрүүкүүрүн саҕына, оччоҕо арай эйиэхэ баспын бэринээнибин, бас иһигэр балаҕаннаах баһылык кырдьаҕаспын.